Tab sis kuv ho yuav nug koj me ntsis me ntsis na tij laug na. Ok, nug tau, kuv ua sib nug tau tiag. Nom Loob relate li cas rau koj? Nom Loob tsis relate rau kuv lawm. Npua Yaj poj niam tuaj lawm. Npua Yaj tsis relate rau kuv lawm. Ok, Txawj Pov ho relate li cas rau nej thiab? Txawj Pov tsis relate rau kuv lawm. Ok, tej laus thaum ub tej zaum lawv sib yuav ces peb nug qhov ntawd los mus xwb na, cas tsis tau yuav kuv tus muam, lossis kuv tsis tau yuav Nom Loob tus muam niam txiv plab na. Ok, hnub keeb thawj koj yog tsis nug koj me kwv. Thaum keeb thawj hu los rau ntawd hu los rau Nom Loob ib leeg xwb los? Los yog hu los rau koj, Txawj Pov, Npua Yaj, tej los nej zoo es nej ua press conference ua ke, los yog hu los rau Nom Loob ib leeg xwb, Nom Loob mam hu koj, Npua Yaj thiab Txawj Pov thiab tij laug Neej Zoo xwb? Ok, raws li kuv paub, yog peb koj cov lus tas tso yog mam pib qhov tshiab yog tau li no, tsam no yog li kuv li na, yog lus kuv teb rau nws tau mas, kuv teb tab sis kuv tsis pub nws tham ntxiv lawm. Kuv hais li no rau koj, me kwv, Keeb Thawj yeej hu nciaj nraim rau tij laug Nom Loob, mas nws yeej tham meej meej rau tij laug Nom Loob lawm, tij laug Nom Loob mam tham rau peb. Qhov no officially los ntawm Keeb Thawj. Yog li no kuv hais li no rau koj, koj to taub yuam kev lawm, koj cia li xav hais tias peb sib txheeb peb tub peb cov yawm yij yawm dab tab sis peb mam xu deb li ntuj. Kuv hais rau koj me kwv, koj twb tsis paub qhov tseeb ces koj cia li muab qhov no coj los chim rau peb ces peb hais los koj tsis yuav. Ces koj to taub mus koj ib sab lawm, los hnub no peb los mus koj cia li mus nyob koj tod lawm, es peb nyob peb qhov no ces yog qhov no. Peb cov niam cov txiv mloog zoo zoo no peb sib tham qhov no. Peb tsis yog tus to taub yuam kev rau txiv yawg ntxwg na. Txiv yawg ntxwg yog tus to taub yuam kev hais tias peb yog yawm yij yawm dab, peb sib tub peb cov yawm yij yawm dab peb twb hnov nyob rau saum xov tooj cua. Txiv ntxwg, kuv hais meej meej rau koj na, kuv tsis yog zoo li koj. Kuv yog ib tug neeg txawj ncaj ncaj koj yeej paub lawm. Kuv hlub koj li kuv tus kwv ntawm xub ntiag. Kuv lub siab tsis Koj yuav tsum paub cai cia rau Xyooj Suav tham tas mas, ua ntawd koj nej ua tom lub xov tooj cua. Zoo li no, me kwv, kuv tham li no rau koj, koj cov lus koj twb plam los no ntau zaus, peb tsis hais koj xwb. Yog koj lub qhov ncauj tham lus xwb ces ntiaj teb qaum pem lawv tsis to taub lawv tsis ntsia koj zoo ces zoo li niaj hnub nim no ntag me kwv. Tab koj twb plam lus los lawm ntau heev li lawm. Txiv, qhov no kuv yog koj tus tij laug kuv thiaj hais meej meej rau koj, koj yuav tau hloov tib hnub no. Koj tshuav lus dab tsi koj mam tham, kuv yeej tso koj tham xwb. Tooj Suav muaj cai los mus hais na. Tooj Suav tias kuv lub rooj sib tham, Tooj Suav muaj cai txaus na. Kuv muaj cai hais koj hmo no, kuv tsis yog koj ib tug nom, kuv tsis yog ib tug nom tab sis hmo no tus hlob tso cai kuv los haum lub meeting no. Qhov sib tham qhov no kuv muaj question rau nej txhua tus, kom koj to taub li ntawd. Kuv hais li no koj twb poob cov lus los lawm ne. Tus xwm txheej nqe ib koj thaij koj txhais tes ntawm koj cov npab mus rau everybody ua dab tsi? No matter what koj txawm txawj thiab koj tsis txawj, los yog koj show up li ntawd, koj yog fraud lawm. Kuv hais rau koj li no, koj ua dab tsi? Everybody yeej muaj qhov concern rau koj thiab koj twb hais rau Maum Kauj Lig ne, koj twb paub lus ne, hais tias tom ntej no tus liab yuav tso dab cov no tuaj rau peb, peb Hmoob teb chaws. It's you, koj ntag, ces koj twb paub lus lawm ne. Koj ua dab tsi li ntawd me kwv? Koj xav tias koj cuab ntse tiam sis koj yuam kev loj lawm. Ib tam sim no koj form koj ib pab mus rau tom lub xov tooj cua no, koj tawm tsam xyov tom no tawm tsam xyov twg lauj, peb sawv daws hais tias peb yog yawm yij dab, peb ua ib tog peb saib tsis tau koj, tiam sis khoom tim yog koj. Hais li muaj niam txiv huab tais ntuj nyob rau saud, peb los rau koj, koj puas nco qab? Kuv tuaj ntsib koj thaum mus foom tuag, nag li tuaj ntsib koj tias muab tau 100 dollar txhub rau Keeb Thawj niam. Ob ntej tej siab tej ntsws neeb cais pom koj mas zoo siab tshaj plaws li xwb. Tsis muaj ib tug kwv tij lub qhov ncauj yuav heev npaum li no, thiab tshaiv nkaus tus yeeb ncuab npaum li no, zoo siab tshaj plaws. Ua li tej tom qab ntawd koj xa cov ntaub tuaj rau peb, kuv hu rau koj hais tias me kwv xa ib leeg tuaj rau kuv thiab. Koj hais tias tij laug, kuv tshuav li nim no ib co ntaub kuv tsis muaj nyiaj mus txiv. Nws nqa tuaj es peb yuav tuaj mus sib tham nyob rau Minnesota thiab. Kuv tias yog li ces kuv xa 100 tuaj rau koj es koj mus txiv qhov ntaub ntawd nqa tuaj kuv yuav ib daim. Tuaj txog koj las mees kuv, kuv thiaj li muab tau ob daim los kuv tseem them nyiaj tib si rau koj na me kwv, koj tij laug lub siab zoo npaum no rau koj na. Es koj tseem tias kuv ntso koj qhov twg, kuv hais phem rau koj qhov twg? Tid, Hmoob teb chaws yuav tau coj li neeg ncaj neeg ncees tiag tiag. Me kwv, koj twb poob lus txhua yam lawm li. Kuv lus hais no xwb, koj muaj dab tsi tham tau? Ntawm kuv txhais tes kuv twb clear tas rau koj lawm. Rau qhov Nom Yeej hais tias kuv muaj ob tug zaj ntawm tes, kuv xav kom ntiaj teb prove thiab pom hais tias kuv tsis muaj zaj nyob rau ntawm tes. Ua ntxiv, rov qab los tso dab rau es Muam Nkauj Lis hais li koj hais ntawd. Kuv nij na, cov teeb meem no tsis tas sai na. Koj nug tim khawv os. Ok. Qhov twg tim khawv kuv nij tus dab, kuv nij tus txuj 100 tsav yam los prove rau tsoom txwj laug cov sab nraud, tsis yog koj Nom Loob Npua Yaj Txawj Pov Tooj Suav nej plaub tug no rau Muam Nkauj Lis thiab Tswv Npuas nej plaub tsib rau tus no thiab na. Kom cov txwj laug sab nraud los puas tawg tim khawv na. Tus neeg sab nraud dawb dawb puas puas, tus ntxiv mus no lo lus peb na. Kuv tsis yog coj ib pab mus rau tod na. Nom Loob yeej kham txeej meej meej hais tias, kuv xav hais tias kuv yog Nom Loob tus nai, zaum no kuv tsis yog Nom Loob tus nai lawm, Nom Loob yeej ua tsis tau hauj lwm nrog kuv lawm. Nom Loob hais tias kom kuv tuaj los kuv tuaj li tus me nyuam yaus, tuaj li tus kho lawm xwb. Kuv tsis tau chaw mus lawm, tsis tau chaw cob cuab lawm. Peb txawj tub kuv tho tawm lawm, ces kuv yeej los tuav kuv txoj hauj lwm tom no na. Kuv tsis tau tham lus yog nthib nkhaus thiab yog ntxub nrog nej. Nej niaj hnub tham txog kuv mas niam tham ub tham no tham ntau tsav yam mas pab mas li. Nej tsis hu cov nres hais txog hais tuaj koom nej, nej tab neeg nyob tod tuaj heev tag tus tag tus tuaj tus tag tus tuaj. Ces cov tod mas plab lwj kas, tsis tau muaj plab lwj kas. Hnub twg nej hu tag nrho cov nres hais txog hais li keeb tawg tso hauj lwm rau nej ua. Ces muaj ntsej muag los hu xwb na. Yog xwb kuv hais li ntawd rau koj, zaum tas no wb sib cav lawm. Kuv twb hais rau koj tias thaum twg koj mam li hais kom cov neeg los mus rau tom no. Lub xov tooj cua tom koj Keeb Thawj Muab Kawg officially completely lawm. Mas tsis tsim nyog koj tus ua kwv no es koj tseem yuav continue ua li no lawm. Koj ua li no koj ntseeg peb lub xov tooj cua peb xum xum no ob zaug na, yog ntawd na. Mas koj lub tswv yim mas koj yuav coj cov peb yuav ntseeg no kom peb tham tsis tau, kom cov neeg khiav los rau tom koj ces koj muab lawv haus puas yog? Koj muab lawv haus ces koj yuav kom lawv ua cov ntaub ntawv rau koj es tam sim no ces koj yuav mus poob Keeb Thawj thiab poob peb ub teb chaws, peb cov txwj laug thiab puas yog? Qhov no peb paub koj lub tswv yim na. Es koj tsis txhob hais dab tsi no rau peb paub koj tas lawm. Kuv xav hais tias npaj no na, cov neeg tuaj tau hauv no, peb zaug tham li no lawm lawv yuav paub tias koj yog leej twg lawm. Ok. Ok. Kuv nej koj no loob na, mus dab tsi Tooj Suav tseem tham xwb koj los tuam yuaj rau no lawm. Ua li no na, kuv nej qhov koj tau authorize Keeb Thawj los muab kuv tho tawm. Kuv nej kom Keeb Thawj los hais lo lus ntawd, tsis yog los ntawm koj na. Kuv nej qhov Keeb Thawj tso authorize koj los Tho kuv tawm hais tias kuv ces txij no lawm tod ces yog tus me nyuam yaus xwb. Txog ntsis no kuv nij qhov proof koj proof tau rau kuv hais tias kuv tuaj ntsia lub xov tooj tua 3900 no ob zaug, hnub twg, lub sij hawm twg, lub computer tus IP number li cas. Tsis yog koj yog leej twg, kuv hais li no na. Ok, kuv nij tsuas muaj koj xwb na. Koj yog tus proof xwb na. Kuv nij proof xwb mas kuv hais na, kuv hais na, ntawm qhov uas kuv hais tias kuv tsis tau hais na, hais tias kuv muab koj ntsia tawm hauv teb chaws na, tab sis kuv hais tias ua li koj ua mas koj tsis nyob rau hauv peb lub agenda no lawm xwb na. Kuv tsis tau hais kuv muab koj ntsia tawm Hmoob teb chaws lawm. Kuv hais tias koj tuaj ces tag kis tuaj training peb cov tom no, koj tuaj li tus caller xwb lawm na, es koj hais tias kuv tuaj li tus caller ib yam. Kuv yog tus tuav xov tooj cua tam sim no lawm. Koj hais li ntawd tsis tau rau kuv na, yog tias na, kuv twb hais tias kuv yog tus yuav muaj txiv muaj a mnaj sab tom no lawm, kuv yuav tsum ua kuv txoj hauj lwm, ok. Koj yuav ua hauj lwm koj yuav tsum paub lav kas ne yog twg, koj lav kas ntau heev kuv hais koj na. Ua li no tij laug, ua li no, kuv nij ib, koj proof tus IP number tuaj ntsia lub xov tooj cua 3900. Keeb Thawj nij tus hu mus rau lub headquarter, vim li cas lub xov tooj cua ntawd ho puas, nws yog technical problem los whatever. Qhov ob tug mus, kuv nij koj proof yam tsis tau, los yog peb leeg na. Lub npe hu li cas, hais tias kuv los ua es kuv los qhaub yoos ua hu cov nyob rau tom 42 no hais tias kom los sib sau ua ntaub ntawv es yuav poob koj thiab poob Keeb Thawj no. Koj nij cov no na. Yog hais tias koj muaj cev tab nas zoo na, tau peb cov tub los thiab tau Hmoob teb chaws na, Keeb Thawj muab lub tau ua tib sau li lawm, yog koj los txim Keeb Thawj, koj xyam vwm Keeb Thawj, koj yeej yuav tsum kaw lawm, koj tsis tas hais tias koj yuav ua los tau hnub no lawm. Yog koj ua los tau hnub no koj tseem mus tham tau, nej tseem ua tau nej tseem tim kuv thiab yog. Mas yog li no kuv paub tib teb ntawm nej yog dab tsi lawm, tib tib tsis yog kuv ne, peb cov tij laug thiab. Tsis hnov lawm los yog txhais lawm? Tsis hnov lawm tab sis peb hnov koj zoo lawm txiv yawg Ntxwj na. Kuv hais no rau koj xwb me kwv, yog peb plaub ib leeg peb pom zoo lawm ces koj yuav tsum hloov ces koj hloov xwb. Qhov nyo, qhov nyo, tus tas los tus tuav, tus tas los tus tuav, nej yeej tib lub tswv yim mus rau Keeb Thawj tib tug. Keeb Thawj tau ua, cov lus no lus tseeb tseeb na. Kuv hais tias kuv yuav muab Keeb Thawj tso hniav na, thaum twg lub sij hawm twg na. Koj muab qhov ntawd coj los piav kiag xwb seb. Koj hais koj rau niam Nom Pov thiab Nom Pov nkawd nyob pem Oos Qhej na. Koj hais tias yog hais tias peb hais koj tus plaub ntawd, koj yeej, koj yuav muab Keeb Thawj tso hniav. Tsis paub tias cas koj tsis tus niam Nom Pov thiab Nom Pov nkawd yog ob tug laus yeej muaj 70 xees xyoo lawm. Kuv xav hais tias nkawd yeej hlub koj, nkawd yeej hlub Keeb Thawj ib yam. Yog hais tias koj tsis muaj xia tab nas phem es hais lo lus no tawm, nkawd yeej tsis lam iab tau lo lus li ib zaug na. Niam Nom Pov, neb puas nyob saum no? Neb tawm los hais cov lus no seb. Neb tsa tau tes tau tus daim av hais tias kuv txiv yawg Ntxwg yog tau hais cov lus ntawd rau neb lawm es neb thiaj li muab Nom Loob los yog yus, hais ncauj ntau es tau ncauj ntawm es tawm xwb los tsis ua cas. Peb cov tub ua ki no yeej cam nej cov ua niam ua txiv.